Quisiera compartir con ustedes una reflexión que he titulado Una naturaleza de amor. Una naturaleza de amor. Hace algunas semanas atrás el pastor nos estuvo exhortando acerca de aquello que es importante y aquello que es significativo. ¿Cuántos recuerdan esa exhortación? Y nuestras vidas deben tomar un giro, nuestras vidas deben tomar cierta dirección, porque entendimos que cuando vivimos para ser importantes en la vida, funcionamos desde una plataforma muy egocentrista, muy eliseocéntrica, mariocéntrica, manuelcéntrica, por nombrar algunos, son los que están en la primera fila. Pero cuando migramos a una posición donde realmente somos significativos para otros, entendemos que vivimos para los demás. Y se nos decía que nuestra posición como hijos de Dios ya es importante. Tú ya eres una persona importante, no debes trabajar para ser alguien importante en la vida. Tu posición como hijo de Dios es la posición más alta, más importante, más sublime que puedes alcanzar como una persona en la faz de la tierra. Por lo tanto, no deberíamos caerle atrás a una posición que ya tenemos en Dios. Tú puedes desarrollarte profesionalmente, tú puedes crecer profesionalmente, puedes ser una persona importante en términos laborales, por supuesto que sí. Y en el mundo te van a ver como un factor importante en tu empresa. Muchas veces cuando muchos de ustedes se toman vacaciones, quedan ciertos vacíos en la empresa porque ¿quién hace el trabajo que hacen ustedes? Entendiendo que hacemos un trabajo con honor, con excelencia delante de Dios. Y ellos parecieran entender que tú haces una labor importante. Pero nosotros entendemos a la luz de las Escrituras y a la luz de lo que Dios nos ha impartido, y quiero que busquemos 1 de Pedro capítulo 2, verso 9, mientras, que si tú trabajas para ser importante, vas a trabajar para ti mismo. Si trabajas para ser alguien significativo, alguien trascendental, vas a estar trabajando para otras personas. 1 de Pedro 2:9 dice lo siguiente: mas vosotros sois linaje escogido. Repita conmigo, linaje escogido. El pastor definía estas palabras algunas semanas atrás. Mas vosotros sois linaje escogido, real sacerdocio, una nación santa. Amados, ¿ustedes creen que son una nación santa? Esa palabra nación significa que tú eres una nueva raza. Literalmente eres un nuevo tipo de hombre. Eres un pueblo adquirido por Dios para que anunciéis las virtudes. Remarque eso, para anunciar las virtudes de aquel que os llamó de las tinieblas a su luz admirable. Así que fuimos llamados, escogidos, alcanzados para. Todo en Dios tiene un propósito, tiene una significancia. Y hemos sido alcanzados por Dios, hemos sido apartados por Dios para anunciar las virtudes. Tus virtudes personales, tu carisma, tus talentos, tus dones, nos dice, para anunciar las virtudes de aquel que te llamó. Entonces el apóstol Pedro automáticamente dice que tú eres un linaje escogido, eres una persona nueva, eres una raza diferente sobre la faz de la tierra, pero automáticamente te redirecciona para el objetivo por el cual tú has sido llamado, y es para anunciar las virtudes de aquel que te llamó. Ahora esa palabra virtudes nos habla a nosotros acerca de todo aquello que compone la naturaleza divina, a la excelencia de Dios, al valor que tiene Dios en sí mismo.
Entonces repita conmigo, no he sido llamado para mí mismo. Vamos, no he sido llamado para mí mismo. Así que ahora en nuestra nueva naturaleza, como hijos de Dios, estamos llamados a manifestar todo lo que Dios es desde una nueva configuración. Y nuestro llamado en esencia, como mencionaba hace un momento atrás, nuestro llamado en esencia, muchas veces nosotros todos nos hemos hecho esta pregunta: ¿cuál es mi propósito sobre la tierra? ¿Y para qué me ha llamado Dios? Y amado, basta con leer las Escrituras para descubrir cuál es nuestro propósito. Otra cosa son las asignaciones que Dios te irá dando en el camino, pero tu propósito en la tierra es hijo. Y dentro de esta posición, hijo, dentro de este título, hijo, tú funcionas como una exacta representación de Cristo sobre la tierra. Génesis capítulo 1, en el principio, ¿cierto?, creó Dios los cielos y la tierra, y cuando pone al hombre, dice: hagamos al hombre a nuestra imagen y a nuestra semejanza. En otras palabras, hagamos al hombre para que sea una extensión, una representación nuestra sobre la faz de la tierra. Amén. Por lo tanto, tu posición, tu vida, tu propósito en la tierra es hijo de Dios. Tu asignación puede ser pastoral, puede ser de diaconía, puede ser en algún talento aquí arriba. Pueden haber muchos servicios y funciones dentro de este nuestro culto racional que presentamos delante de Dios. Y las funciones pueden cambiar dentro de la iglesia. Un día tú puedes ser portero, otro día puedes ser tú quien limpia el lugar, otro día puedes ser tú quien predica, durante la semana puedes ser un albañil que edifica la casa. Pero dentro de todas esas posiciones, el fundamento, el denominador común es que eres hijo de Dios. Tu naturaleza no cambia. Tu función va cambiando de acuerdo al cambio de las estaciones o al cambio de temporada. Cuando estábamos en el otro lugar, en un lugar mucho más pequeño, esa era otra temporada para nosotros. Muchos de ustedes funcionaban en ciertas dinámicas, pero hoy estamos en otra temporada. Tú en aquel lugar eras hijo de Dios con una función. Aquí tú sigues siendo un hijo de Dios con otras funciones. Amén. ¿Y por qué introduzco con todos estos pensamientos? Porque si nosotros somos capaces de capturar y reconciliar la idea que Dios plantea en nosotros a través de su propósito eterno, de que somos una nueva creación llamada hijos de Dios, entonces nuestras vidas van a poder migrar desde una postura de querer ser importantes a querer ser significativos. Amado, esa transición de querer ser importante a significativo no es algo que sucede de la noche a la mañana. Hay un trabajo de formación potente de Dios en nosotros respecto de eso. Pero hemos descubierto un camino, y es donde yo quiero introducirme en esta noche con algunos pensamientos que quiero instalar en ustedes para que ustedes puedan reflexionar acerca de lo que Dios nos ha llamado a hacer. Así que pongamos atención a esto. Dice: nunca podrás ser significativo en la vida de alguien. Nunca podrás ser significativo en la vida de alguien si no compartes algo que sea significativo. Es demasiado simple la expresión. Cualquiera de nosotros la pudo haber desarrollado. No puedes ser alguien significativo en la vida de alguien si no le transmites, le compartes algo que sea significativo. Tú puedes venir con un regalo a este lugar, entregárselo a cualquier persona, pero ese regalo en el tiempo perece, se desvanece. Si tú le regalas un iPad, un teléfono a alguien, eso eventualmente pasará de moda, la tecnología avanza, se te caerá, se te quebrará, lo perderás. Entonces, en otras palabras, nuestra trascendencia en la vida de las personas está determinada por lo que podemos dar, por lo que tú puedes dar. Y la pregunta realmente es: ¿qué puedes ofrecer? ¿Qué puedes ofrecerle a los demás? Y por supuesto que cuando nosotros estudiamos la palabra de Dios,
la palabra de Dios nos va escrutando, nos va escudriñando y es un espejo, nos muestra nuestra realidad. Entonces la pregunta realmente es, ¿qué puedes ofrecerle a los demás? Entonces necesitamos que nuestra mente comience a funcionar, analizarnos a nosotros mismos y ser sinceros con nosotros mismos. Si tú no te puedes engañar a ti mismo, tú no puedes engañar a Dios. ¿Qué puedes ofrecerle a los demás? Dios fue significativo para nosotros porque nos entregó a su Hijo Cristo. Y eso ha significado todo para nuestra vida. Cristo ha sido significativo, la persona de Cristo ha sido significativa para nosotros porque nos ha reconectado al Padre a través de su sacrificio. Pero en ambas dinámicas que acabo de mencionar, hay algo de valor, hay algo que es puramente significativo, que es transmitible a los demás. Y por supuesto que todas estas cosas tienen connotaciones eternas y no naturales. Tú puedes pasar un buen tiempo, un buen rato, un buen asado, compartir una buena mesa, una buena comida, pero eso puede ser intrascendente en la vida de las personas si lo que se gesta en esa mesa no tiene la connotación eterna. Porque tú puedes compartir la mesa, un asado, una conversación, un café, pero si tu conversación está llena de la gracia de Dios, entonces tú te conviertes en una persona trascendente para los demás, porque estás entregando algo que es eterno. La Escritura dice que todas nuestras palabras sean llenas de gracia. Todo lo que hablemos sea lleno de gracia. No significa que no podamos hablar cosas triviales como el fútbol, la cotidianidad, lo que tú quieras conversar. Cosas de chicas, cosas de chicos, como sea. Entonces, primera de Juan, capítulo 4, verso 9, dice lo siguiente, el apóstol Juan. Y dice, en esto se mostró el amor de Dios para con nosotros, en que Dios envió a su Hijo unigénito al mundo para que vivamos por Él. Ahora, este es el asunto. Dios nos envió a su Hijo Cristo porque nos amó, dice la Escritura. Es decir, el amor de Dios produjo el más alto acto de generosidad y de entrega que el mundo haya conocido. Ponga atención a mis palabras. El amor produjo el más alto acto de generosidad y de entrega que el mundo haya conocido, para que Dios se convirtiera en lo más significativo en nuestra vida. Entonces, ¿qué quiero decir con esto? Que para ser significativos, ¿cuántos quieren ser significativos en la vida? Para ser significativos, debemos ser perfeccionados en el amor. Para ser significativos, debemos ser perfeccionados en el amor. Y cuando amas, vas a aprender a obrar en actos de generosidad incalculables. Porque de tal manera amó Dios al mundo, dice la Escritura, que nos ha enviado a su Hijo. De tal manera, no le pone un concepto, dice Dios nos amó mucho y nos envió a su Hijo. No, es una medida indescriptible. De tal manera amó Dios al mundo que nos envió a su Hijo, que nos dio a su Hijo. Entonces el Padre, que tenía por objetivo recuperarnos porque nos amó con amor eterno, dice Isaías. Pero para poder ser significativo tuvo que entregarnos algo del mismo nivel de significancia. Dios, para ser significativo para tu persona, para mí y para ti, tuvo que entregarnos algo del mismo valor de esa significancia que lo motivó. Y eso era Cristo, el Hijo. Y tú puedes ver cómo va funcionando todo este hermoso engranaje, este círculo, este siglo en Dios. Entonces ahora tú y yo, que somos sus hijos, que hemos gustado de su gracia, hemos sido
testigos de su amor. ¿Cuántos han sido testigos del amor de Dios? Amén. Más o menos nomás parece. Todos hemos sido testigos de su amor. De alguna u otra manera. Hemos experimentado su obra de amor. Entonces ahora en esta posición nosotros como hijos de Dios tenemos la responsabilidad de funcionar en la misma forma en que Cristo funcionó. En esa manera significativa para nosotros. Entonces ahora yo quiero que leamos Primera de Juan, capítulo 4, y vamos a leer muchos versículos. Y nos vamos a quedar en estos versículos, Primera de Juan 4, 7 al 21. Con mucha atención usted tome su Biblia o lea la pantalla, pero siga la lectura conmigo y vaya siendo consciente de lo que estamos leyendo. Amados, dice, amémonos unos a otros, porque el amor es de Dios. Todo aquel que ama es nacido de Dios y conoce a Dios. El que no ama no ha conocido a Dios, porque Dios es amor. En esto se mostró el amor de Dios para con nosotros, en que Dios envió a su Hijo unigénito al mundo para que vivamos por Él. En esto consiste el amor, en que no en que nosotros hayamos amado a Dios, sino en que Él nos amó a nosotros y envió a su Hijo en propiciación por nuestros pecados. Amados, si Dios nos ha amado así, debemos también nosotros amarnos unos a otros. Nadie ha visto a Dios jamás. Si nos amamos unos a otros, Dios permanece en nosotros y su amor se ha perfeccionado en nosotros. En esto conocemos que permanecemos en Él y Él en nosotros, en que nos ha dado de su Espíritu. Y nosotros hemos visto y testificamos que el Padre ha enviado al Hijo, el Salvador del mundo. Todo aquel que confiese que Jesús es el Hijo de Dios, Dios permanece en Él y Él en Dios. Y nosotros hemos conocido y creído el amor que Dios tiene para con nosotros. Dios es amor, y el que permanece en amor permanece en Dios y Dios en Él. En esto se ha perfeccionado el amor en nosotros para que tengamos confianza en el día del juicio. Pues como Él es, así somos nosotros en este mundo. En el amor no hay temor, sino que el perfecto amor echa fuera el temor, porque el temor lleva en sí castigo, de donde el que teme no ha sido perfeccionado en el amor. Nosotros le amamos a Él porque Él nos amó primero. Si alguno dice, yo amo a Dios y aborrece a su hermano, es mentiroso. Pues el que no ama a su hermano a quien ha visto, ¿cómo puede amar a Dios a quien no ha visto? Y nosotros tenemos este mandamiento de Él: el que ama a Dios, ame también a su hermano. Podríamos terminar aquí y el mensaje es claro. Pero como me quedan 30 minutos, vamos a seguir. Dios bendiga su palabra. Amén. El camino que Dios nos ha mostrado para poder ser personas significativas en la vida de otros es que podamos ser perfeccionados en el amor. Pero repita conmigo, ¿no es posible ser perfeccionado en el amor? Naturalmente. Tú no puedes autoperfeccionarte en el amor de Dios. No se puede. No puedes hacerlo. Y nosotros debemos ser sinceros y reconocer que ninguno tiene el nivel de empatía por otro al nivel de que esa empatía nos vaya perfeccionando. Por el contrario, la mayor parte del tiempo nuestras vidas van girando en torno a nosotros mismos de manera más bien egoísta, más que en entrega por otros. Y yo sé que en sus mentes, por ejemplo, puede resonar: ama a tu prójimo como a ti mismo.
Claro, tenemos que amarnos, pero el problema es que a veces nos amamos demasiado y estamos tan enamorados de nosotros mismos en una mala perspectiva, de una manera tan imprecisa, que no somos capaces de poder amar a nuestros hermanos. Pero Dios sabe que nosotros no podemos hacerlo por nosotros mismos. Él lo sabe. Es por eso que tú sabes que Dios no deja las cosas al azar y no deja nada a tu criterio. Porque tú y yo somos unos descriteriados. Debemos reconocerlo. Dios no deja nada al azar. Dios no dice, ya, mira, esto hazlo como a ti te parezca. Hazlo como tú creas que es conveniente. No. Es por eso que Dios establece en su diseño, es por eso que Dios en su diseño eterno establece un orden, leyes, principios por las cuales se supone que nosotros deberíamos conducirnos sobre la tierra. Entonces Dios, entendiendo que nosotros no podemos hacerlo por nosotros mismos, Él establece diseños en orden dentro de su propósito eterno. Y hace esto. Como Dios es amor, espera que nosotros, sus hijos, obremos en la forma en que Él lo hace, pero sabiendo que tú y yo no podemos hacerlo por nosotros mismos, entonces nos da aquello que necesitamos para que podamos funcionar en la misma forma en que Él lo haría. Es por eso que nos da a su Hijo Cristo. Y Cristo es lleno de gracia, lleno de verdad, y la gracia es aquello que nos habilita para hacer lo que nosotros no podemos hacer por nuestras propias fuerzas. Entonces nos adentra en la dinámica de funcionar dentro de los propósitos eternos de Dios. Nos da su Hijo Cristo. Y Cristo sabemos que lo es todo en nosotros. Repita conmigo, Cristo lo es todo en mí. Cristo lo es todo en mí. Cristo es esta gracia que nos habilita para lo que no podemos hacer por nuestras propias fuerzas. Entonces el versículo 7 dice, amados, amémonos unos a otros, porque el amor es de Dios. ¿Tú creías que el amor era tuyo? No es tuyo. El amor es de Dios. Y amados, estamos hablando de cosas que son fundacionales en nuestra vida, como entender que Dios nos amó y que ahora nosotros debemos aprender a amar. Y estos versículos nosotros los entendemos, los conocemos, los hemos leído. Entonces, amados, amémonos unos a otros, porque el amor es de Dios. En otras palabras, tú no puedes producir amor. Tú mismo, yo, Eliseo Mora, no puedo producir amor. Entonces yo hoy día le preguntaba, mamita, madre mía, ¿por qué me amas? Porque eres mi hijo, me dice. Yo le digo, ¿y por qué hay padres que no aman a sus hijos? Entonces estábamos filosofando en algunas preguntas acerca del amor. Entonces la realidad es que debemos entender que el amor no es producido por ti mismo. No puedes producir el amor por ti mismo porque el amor es de Dios. Entonces el versículo 9 dice, en esto se mostró el amor de Dios para con nosotros, en que envió a su Hijo unigénito al mundo para que vivamos por Él. En esto consiste el amor. No en que nosotros hayamos amado a Dios, porque no podemos, sino en que Él nos amó a nosotros y envió a su Hijo en propiciación por nuestros pecados. Lo voy a decir de otra forma. El Cristo que habita en mí, Él es quien ama por mí. Amén. Lo voy a repetir. El Cristo que habita en mí, el Cristo que mora en mí, es quien ama por mí. Ahora, nosotros podríamos ser del tipo de personas que dicen, yo te amo con el amor de Cristo. ¿Cuántos han escuchado esa expresión? Yo te amo con el amor de Cristo. Porque si fuera por mí, yo no te amaría, porque eres tan especial que no te amaría. No podemos ser ese tipo de personas tampoco, de condicionar de tal manera el amor. O sea, si tú dices, tú no amas con el amor de Cristo, definitivamente. Efesios 1:6 dice,
Efesios 1:6, la parte B dice: para alabanza de la gloria de su gracia, con la cual nos hizo aceptos en el amado. Subraye, escriba eso. Aceptos en el amado. Vamos a explicar esto. El Padre, Dios el Padre, nos aceptó a través de la única forma que era posible aceptarnos. ¿Cómo? A través de Cristo. Por eso decimos que el Cristo que habita en mí es el que ama, no yo. Porque hemos sido aceptos en el amado. Porque la única forma de poder ser aceptado por Dios y la única forma posible en verdad es en el Hijo. En otras palabras, el aceptado no eres tú directamente, sino el Hijo en ti. Hemos sido aceptos en el amado. Diga conmigo, he sido acepto en el amado, posicionalmente. He sido acepto en el amado, en Cristo, en el Hijo, en el unigénito, nuestro Salvador, nuestro Rey. Por eso se convierte en una persona significativa para nosotros. Porque sin ese sacrificio intermedio, tú y yo estaríamos sin esperanza en la vida. No habría esperanza para ti, no habría esperanza para mí. ¿Amén? ¿Estamos aquí? ¿Amén? Ya, dígame amén. Cuando usted escuche una verdad, dígame amén. Para saber yo que ustedes están escuchando. ¿Amén? Amén, gracias. Amén. Entonces el aceptado no eres tú directamente, sino el Hijo Cristo en ti. Por eso dice la Escritura que somos aceptos en el amado. Cristo es el que cumplió todo y si estamos en el Hijo, hemos sido puestos en el Hijo por la regeneración, por el nuevo nacimiento, por la nueva naturaleza, somos aceptados. No por nosotros, sino porque estamos en Cristo. Es por eso que Filipenses, el apóstol Pablo, en su capítulo 3, Filipenses capítulo 3, verso del 7 en adelante, el Manuel Junior nos hablaba acerca de esto hace unos días atrás. Dice, pero cuántas cosas eran para mi ganancia, las he estimado como pérdida por amor de Cristo. Y ciertamente aún estimo todas las cosas como pérdida por la excelencia del conocimiento de Cristo, mi Señor. Dice, por amor del cual lo he perdido todo y lo tengo por basura para ganar a Cristo y ser hallado en Él. Y ser hallado en Él, no teniendo mi propia justicia que es por la ley, sino la que es por la fe de Cristo, la justicia que es de Dios por la fe. Entonces el camino que debemos recorrer es del amor, pero la única forma para poder amar es en el Hijo. Por eso Dios primero nos da al Hijo y después nos hace hijos para poder funcionar en la dinámica, en la naturaleza, en la forma en la que Dios se conduciría en la tierra. En otras palabras, si tú quieres amar a alguien, si tú quieres ser significativo con alguien a través del amor, tú no puedes hacerle el quite a Cristo. Tú no puedes pasar por sobre Cristo. Tú no puedes ir directamente a Dios y decir, ¿sabes qué, Dios? Tratémonos nosotros dos nomás y dejemos a Cristo de lado. Arreglemos nuestros asuntos, tú bendíceme ahí. No funciona así la dinámica en Dios. Dios, o sea, si tú eres así de osado, Dios ni siquiera te respondería. Te diría, a ver, yo no puedo darte nada, no puedo favorecerte, no puedo comunicarme contigo, no puedo acceder a ti, sino a través de mi Hijo Cristo. Es una ley, es un principio que está establecido eternamente. Amén. Entonces, no podemos bypassear, hacerle el quite al Hijo, porque todo está en Él, estamos completos en Él. Él es la plenitud de todo, Él es la plenitud de la iglesia, que lo llena todo en todos. Entonces, tenemos solo dos posibilidades realmente. O estás en el Hijo o estás en ti mismo. O amas en el Hijo
o amas en ti mismo? Y esta es la evidencia, y sabemos que dentro de la congregación nos es tan difícil amar a todo el mundo. Dígame amén. Sea sincero conmigo, yo soy sincero con usted. Dentro de esta congregación, a todos ustedes los que yo estoy mirando, ¿por qué se nos hace tan difícil amarnos a nosotros mismos? Y evidentemente porque la mayor parte del tiempo estamos en esta posición del yo, del mí mismo, de una postura muy egoísta. Entonces tenemos percepciones, tenemos opiniones, prejuicios, ideas basadas en la carne, velos en nuestros ojos que no nos permiten ver la riqueza de Cristo que hay en mis hermanos. Y al mismo tiempo, si estamos tan enamorados de nosotros mismos, nos amamos tanto que no somos capaces de expresar el amor de Cristo. Por eso 1 Corintios capítulo 13, no lo vamos a leer, usted conoce acerca de las preeminencias del amor, cuando el apóstol Pablo dice, si yo hablase lenguas humanas y angélicas, si no tengo amor, de nada me sirve. Si yo tuviese todos mis recursos y los repartiese a los pobres y no tengo amor, de nada me sirve, de nada soy. Entonces después el apóstol Pablo continúa diciendo hacia abajo cosas como... Y cuando tú comienzas a leer, el amor es sufrido, el amor es benigno. Yo me hacía esta pregunta, ¿a quién le está predicando Dios? O sea, ¿a quién le está predicando el apóstol Pablo? ¿A quién le está explicando el amor? Porque la Escritura dice que el hombre espiritual sabe acomodar lo que es espiritual. O sea, si yo pudiese tomar tu hombre espiritual regenerado en Cristo y te desdoblo de alguna forma y te pongo aquí y yo me pongo a predicarle del amor al hombre espiritual dentro de ti, el hombre espiritual me va a decir, eso yo ya lo sé. Cristo habita en mí, yo ya conozco eso. Pero el apóstol Pablo en 1 Corintios 13 le está hablando a tu hombre exterior. Y le está diciendo, el amor es sufrido, el amor es benigno, no tiene envidia, no es jactancioso, no se envanece, no busca lo suyo. Porque tu hombre exterior es sufrido. Porque tu hombre exterior es envidioso, se jacta, busca lo suyo. El hombre espiritual sabe que ha nacido y ha sido recreado en la naturaleza divina. Tu problema está entre tus emociones, tus percepciones, tus ideas, filosofías de la vida con la cual tú ves a tus hermanos. Entonces él está diciendo, de alguna forma le está enseñando al hombre exterior, y nuestro espíritu debe enseñarle a nuestro hombre exterior que el amor le va a ser sufrido, le va a ser que no tiene envidia, porque habitualmente nos movemos en esas dinámicas del yo mismo, del egoísmo. Por eso, amado, por eso, la forma en que te dedicas a tus hermanos en la fe, y esta es la centralidad de lo que quiero compartir con ustedes, por eso en la forma en que te dedicas a tus hermanos en la fe, la preocupación, el interés que tienes por ello va a develar tu posición. Si estás en Cristo o estás en ti mismo. La forma en que te dedicas a tus hermanos en la fe, la preocupación, el interés que tienes por ellos va a develar tu posición. Si estás en Cristo o en ti mismo. El problema de esto es que cuando miras a tus hermanos a través de los prejuicios de la carne, limitas todo el potencial del amor de Cristo que está dentro de ti. Porque la cuestión no es, la duda no es, o el problema no es si Cristo está en ti o no está en ti. Cristo habita en ti, es una realidad eterna. Si tú has aceptado a Cristo como tu Señor y Salvador para que Él sea el gobernante en tu vida. Eso no está en discusión. El problema es qué camino tú vas a tomar, qué actitud vas a tomar para con tu hermano. Voltea y mira a tu hermano que no sea tu esposa, tu esposo o tu familiar. Busca a tu hermano, al primer hermano que encuentres. Solo míralo, solo obsérvalo. No le digas nada, solo obsérvalo. Entonces, el problema de esto, amado, es que cuando miras a tus hermanos a través del lente de la carne, vas a estar limitando todo el potencial del amor de Cristo que ya está dentro de ti. Entonces,
¿Quieres conocer el potencial que hay dentro de ti realmente? Esto no es una predicación motivacional, un coaching ni nada por el estilo. Pero ¿realmente quieres conocer el potencial dentro de ti en términos del amor? Nadie quiere, Dios. Era una pregunta. ¿Quieres conocer todo ese potencial que hay dentro de ti? Entonces vas a tener que dejar que Dios perfeccione su amor en ti. Vas a tener que comenzar a interesarte por los demás. Vas a tener que empezar a orar realmente por los demás. Vas a tener que involucrarte con los demás. Proverbios 18, capítulo 1 dice: el que se aísla, su propio deseo busca. El que se aísla, su propio deseo busca. Y para tristeza nuestra como iglesia de Dios sobre la tierra, dentro de las congregaciones hay muchas personas aisladas. Y el enemigo funciona en esa dinámica. Te asola, te aparta, te aísla. Estás sentado adelante, luego en la tercera, al medio, al final. Perdón los que están atrás, no. Y luego estás fuera de la iglesia. Porque sabe que si te aísla del cuerpo, eventualmente te aislarás de Dios. Por eso, por esta razón, el amor en nosotros debe perfeccionarse. El verso 11 de 1 de Juan 4 dice: amados, si Dios nos ha amado así, debemos también nosotros amarnos unos a otros. Yo no sé cuántas veces en los 10 versículos que leímos dicen: ámense unos a otros. No lo conté, pero deben ser unas 4 o 5 veces. Si Dios nos ha amado así, debemos también nosotros amarnos unos a otros. Nadie ha visto jamás a Dios. Si nos amamos unos a otros, Dios permanece en nosotros y su amor se ha perfeccionado en nosotros. Si nos amamos unos a otros, el amor de Dios se ha perfeccionado en nosotros. Esa es la ecuación. Ya está. Ahora, en el propósito eterno de Dios, Él demanda de ti que tú seas intencional en esto. Intencional significa que tú estás poniendo tu voluntad de propio, estás siendo consciente en lo que estás haciendo, estás yendo hacia un objetivo en particular. Entonces, en el propósito eterno de Dios, Dios demanda de nosotros que seamos intencionales. Lo hemos leído en estos 10 versículos: ámense unos a otros, ama a tu hermano. El primer mandamiento: ama a Dios con todo tu corazón y ama a tu prójimo como a ti mismo. Y ese es cuando le preguntan a Jesús: ¿cómo puedo resumir la ley? ¿En qué consiste todo del evangelio? Ama a Dios y ama a tu prójimo. Ese es el resumen, digamos. Entonces, Él demanda de nosotros que seamos intencionales. Y nosotros no amamos porque sentimos: yo siento que te debo amar. No funciona así. El mundo puede amar en base a lo que siente, pero así como te ama un día, al otro día te odia. Y eres su peor enemigo. Los matrimonios afuera funcionan de esta forma. Se declaran amor y se aman por lo que sienten. Y en 2 o 5 años más están en un tremendo juicio, peleándose, quitándose hasta la última figurita de la casa. Amados, lo único que Dios quiere es que ames a tu hermano. Y la realidad de por qué no ganamos gente para Cristo es porque no hemos aprendido a amar en la forma en que Cristo ama. No hemos sido perfeccionados en el amor. No hemos aprendido a amar a los perdidos. Nuestra vista es muy limitada, es muy corta. Y en esto del amor entre los hermanos y con los de afuera debemos ser intencionales. No podemos buscar excusas en esto. No podemos buscar excusas. Y de esto se trata la vida de Cristo en nosotros. De esto se trata la vida de Cristo en nosotros. Para anunciar las virtudes de aquel, dice el apóstol Pedro. Por eso nos ha escogido, por eso nos ha llamado,
por eso nos ha hecho una nueva criatura, por eso nos ha dado una nueva naturaleza, para anunciar las virtudes de aquel que nos llamó. Y la forma que Dios tiene para perfeccionar el amor en nosotros es precisamente colocando personas a nuestro alrededor. De todo tipo de personas. Si tú quieres mejores, peores que tú o iguales a ti. Pero Dios coloca alrededor de nosotros personas. Porque la forma en que nosotros aprendemos a amarnos unos a otros dice que el amor de Dios se perfecciona en nosotros. Y Dios no coloca tantas situaciones a tu alrededor como personas para que su amor sea perfeccionado en ti. Evidentemente a una persona la va a rodear una situación, pero nosotros debemos aprender a mirar no la situación, sino la persona en la situación, porque tú no vas a amar la situación. Tú no vas a aborrecer tu trabajo. Tú aborreces a tu jefe en el trabajo. Tú no le agarras tanta mala y este compañero de trabajo que me hace la vida imposible. No es el trabajo, es la persona en tu trabajo. No es tu esposo, o sea, no es tu casa, no es el entorno familiar, es tu esposo, es tu esposa, la que Dios ha puesto a tu alrededor para que el amor se perfeccione en nosotros. Amén. En Jesús encarnado que pisó la tierra y caminó con nosotros, cada rechazo, cada mentira en su contra, cada desprecio, cada insulto, cada golpe, cada latigazo que recibió y despedazó su piel, perfeccionó su amor para contigo y para conmigo. Es por eso que la Escritura dice, amados, si Dios nos ha amado en esta dimensión, o sea, si no nos queda claro el amor de Dios en esa dimensión, entonces estamos perdidos. Si podemos entender el sacrificio de Cristo en la cruz, amado, piensa en Isaías 53, varón de dolores, despreciado. Y tú puedes leer toda la descripción que hace del Cristo y todo el camino que tuvo que recorrer hasta la cruz. Si Dios nos ha amado en ese nivel, dice, debemos, no es una sugerencia, amado. Si Dios nos ha amado así, debemos también nosotros amarnos unos a otros. Pero esto no puede ser una carga para nosotros. No puede ser una carga. Es una carga cuando tú dices, yo te voy a amar, pero no me gusta esto y esto de ti. Pero te voy a amar igual porque Cristo me enseña a amarte igual. No se trata de eso. El amor debiese ser algo tan natural en nosotros, porque es parte de nuestra nueva naturaleza. Porque la forma en que Cristo se expresó en la tierra, la forma en que Cristo inauguró el reino de Dios en la tierra, el fundamento de todo aquello era de tal manera amó Dios al mundo. No es que Dios sintió algo de simpatía por ti o por mí, no porque te encontró medio simpático, atractivo, bonachón, bonito, bonita. No, dice que de tal manera nos amó. Y si Dios nos ha amado así, amados, amémonos unos a otros. Si nos amamos unos a otros, Dios permanece en nosotros y su amor se ha perfeccionado en nosotros. Y aquí nosotros tenemos la ley del sí y el entonces. Si nos amamos unos a otros, su amor se perfecciona en nosotros. Y cuando la Escritura nos habla de este amor perfeccionado, sabemos que es esta palabra teleios, que la hemos escuchado tantas veces, que nos habla algo de completo, algo que se logra, algo que se consuma, algo que se perfecciona, algo que se cumple. Entonces el amor se completa, se logra, se perfecciona, literalmente cuando aprendemos a amarnos unos a otros. Y dentro del amor todo es generosidad.
Diga conmigo, el amor es generosidad. El amor es generosidad, porque si Dios nos amó tanto, nuevamente, que ese amor produjo el acto de generosidad más grande que tú pudiste haber conocido y que vas a conocer en tu vida. Entonces eso significa que si tú eres perfeccionado en amor, entonces automáticamente vas a comenzar a funcionar en la generosidad del reino de Dios y no pienses en nada económico, monetario, financiero, aunque lo incluye. Pero no pienses en eso en esta hora, sino que piensa en el tiempo que te invierte con las personas, la oración que inviertes en las personas, el interés que inviertes en las personas. Un mensaje de WhatsApp, una llamada de 5 segundos, un interés por tu hermano, por saber cómo está, por saber qué necesita. Y amado, una llamada de 30 segundos le puede arreglar la semana a tu hermano, tú debes saberlo. Pero estamos tan ensimismados y pensamos tanto en nosotros mismos que nos olvidamos de que Dios ha puesto a nuestro lado para que el amor de Cristo se perfeccione en nosotros. Si el amor es todo generosidad, la pregunta entonces que surge ahora es: ¿cuánto estás dispuesto a dar? ¿A qué estás dispuesto a renunciar por otros? La mayor inversión que tú puedes hacer en alguien es el tiempo, la dedicación, prestar oído, escuchar, conversar, orar unos por otros. Amados, si Dios nos ha amado así, debemos nosotros también amarnos unos a otros. Entonces, cada problemática, conflicto, cada condición humana respecto de tu hermano es una manifestación de falta de amor. Dios dice que el que permanece en este tipo de amor permanece en mí. Así que tu amor será un indicador de que Dios permanece en ti y tú en Él. ¿Estás en Cristo o estás en ti mismo? El amor nos conduce todo el tiempo a Dios. No hay mayor poder en la tierra o en el cielo que el amor de Dios. El amor es la naturaleza de la fuerza de Dios. Es la inteligencia invisible que sostiene el mundo espiritual y el mundo natural. Y nosotros, tú y yo, somos una extensión de ese amor en la tierra. Por eso el versículo 17 dice: en esto se ha perfeccionado el amor en nosotros, para que tengamos confianza el día del juicio. Pues como Él es, así somos nosotros en este mundo. Llamados para anunciar las virtudes de aquel que nos ha llamado. Cuando el amor se perfecciona en nosotros, comenzamos a funcionar, a manifestarnos como Él es en este mundo. Y si llegamos a ser como Él es en este mundo, vamos a manifestar gloria, poder del cielo. Pero si no caminamos en este amor incondicional, vamos a estar interfiriendo con nuestro mayor potencial en Dios, que es manifestar este poder de amor. Y déjame decirte algo antes de terminar. Y esto es precisamente para nosotros como Casa de Pan. Todo lo que esté preparado para nosotros como Casa de Pan corporativamente debe funcionar en amor. Y es un mandato. Somos la casa de Dios. Somos la casa de Dios. Y la casa de Dios debe ser una casa que desborde amor. Escuchaba una vez esta expresión que nuestra virtud más grande es que amamos. Y nuestra debilidad más grande es que no sabemos cómo dejar de amar. Pero ¿cuál es tu postura para recibir a los que vendrán? ¿Cuál es tu condición interna? ¿Cuál es tu posición en Cristo o en ti mismo? ¿Cuál de las dos crees tú que te va a capacitar para recibir a los que van a llegar? Todo el potencial escondido como casa de fe está determinado por la forma en que amaremos. Cada fruto en nuestra vida y en nuestra dinámica como casa de fe estará determinada por cómo amaremos.
No puedes amar a Dios si no amas a tu hermano. Si dices que amas a Dios, debes involucrarte con tus hermanos. Si dices que amas a Dios, debes involucrarte con el servicio de tu casa de fe. Si nos convertimos en una casa que ama incondicionalmente, en ese amor que es servicial, capaz de entregarse por completo, que está por encima de los prejuicios, que es rico en generosidad, entonces vamos a tener impacto en este lugar que Dios nos está edificando. Este lugar físico, amado, todo esto que nosotros estamos edificando de nada sirve. No importa qué tan grande sea, no importa cuántas sillas tengamos, no importa lo bonito de las paredes, lo bonito que los chicos de la música ministren, si no somos ejercitados y perfeccionados en el amor. Este será el nivel de impacto, de la fuerza del amor que atraerá a aquellos que deben ser salvos. La fortaleza de esta casa será vista por la forma en que amamos a Dios y en la forma en que nos amamos unos a otros. Esto es la nueva naturaleza en Cristo en nosotros. Para esto es que Dios nos ha dado un nuevo corazón y una nueva mente. No existe un camino alternativo para crecer en esto, sino solo ser perfeccionados en amor. Gálatas capítulo 5, verso 22 dice, y el fruto del Espíritu es amor. El fruto del Espíritu es amor. El llamado, mis amados, en esta hora es a vivir en el Espíritu, caminando firmes en su palabra, de manera que podamos permanecer en su amor y que la fuerza de ese amor transforme y venza toda condición humana. El amor tiene el poder, la potencia, la fuerza para vencer toda condición humana. Este amor venció el pecado, venció la muerte, pagó toda nuestra deuda y nos trajo de vuelta a la fuente, nos trajo a nuestro primer amor, a nuestro Padre eterno. Entonces ahora somos embajadores del amor, somos representantes de ese amor incondicional que sabe cómo cubrir multitud de pecados. No tolerar el pecado, no estar de acuerdo con el pecado. Pero cuando aprendemos a amar y somos perfeccionados en amor, entonces los velos de la carne, los velos de los prejuicios son quitados. Entonces tú, cuando viene una persona, amado, Jesús se rodeó de personas pecadoras. Las personas más despreciables de la sociedad se acercaban a Jesús y Jesús los recibía. Porque en Él no habían prejuicios como los que hay en nosotros. ¿Quién eres tú? ¿Quién soy yo para limitar la extensión del amor de Cristo? Amado, no te creas tan importante como para decir, esa persona no se merece el amor de Dios. Pero a veces tenemos la patudez y la osadía de levantar prejuicios contra las personas. Pero nuestra esperanza y nuestra convicción es que Dios, en su amor y en su bondad, tiene el poder de transformar cualquier vida. Porque si transformó la tuya, ¿por qué no puede transformar la de otro? Si nosotros estábamos muertos en nuestros delitos, si éramos delincuentes de raza. Pero si Dios tuvo ese amor eterno con que nos amó, dice, con amor eterno te he amado, por eso he extendido mi misericordia sobre ti, le dice al pueblo de Israel. Entonces ahora somos los embajadores del amor, somos representantes de este amor incondicional que cubre multitud de pecados. Y la pregunta, mis amados, no es, nosotros por supuesto que estamos en un proceso de expansión en este lugar. Y cuando Dios ensancha tus estacas es porque quiere ensancharte también en capacidad, quiere ensancharte en influencia y quiere ensancharte en amor. Pero la pregunta no es cuántas sillas tenemos disponibles para que la gente venga y se siente en este lugar, sino cuál es la disposición y la disponibilidad que hay dentro de tu corazón para recibir en amor a los que llegarán. Son preguntas que tenemos que hacernos, son reflexiones que debemos reflexionar. Ponte en pie en esta hora, vamos a orar delante de Dios, dando gracias porque
Amados, no pierda la concentración, nos vamos a poner de pie y vamos a orar para terminar este tiempo, pero yo quiero que tú reflexiones en tu corazón y pienses. A menudo no pensamos en el sacrificio de Cristo. Estamos muchas veces ensimismados en nuestros procesos de formación, en lo que Dios está haciendo en nosotros. Cecita, por favor, pasa. Estamos ensimismados en lo que Dios está haciendo en nosotros, en lo que debe hacer, en lo que debe quitar, en lo que debe colocar. Pero nos olvidamos de la centralidad de esto. Dios sabe que tú no puedes hacerlo solo. Dios sabe que tú no puedes amar por ti mismo. Es por eso que de repente necesitamos este reenfoque en nuestra vida, en nuestro diario vivir, que nos dice, hey, tú no puedes por ti mismo. Es Cristo en ti quien tiene la capacidad de amar por ti y a través de ti. Es Cristo en ti la esperanza de gloria. Es Cristo en ti quien lo llena todo, quien lo completa todo. Amados, estamos inaugurando una nueva temporada en nuestra vida como casa de fe. En noviembre pasado nos visitaron los pastores, el apóstol Yacer, junto con toda la comitiva. El pastor Mario nos acaba de dejar hace unos días atrás. Y los mensajes han sido tan redefinitorios para nuestra vida. Y la pregunta es la misma. ¿Qué capacidad hay en tu corazón para recibir, para amar? Hay personas que pueden venir a la iglesia solo para llenarse y edificarse a sí mismos todo el tiempo. Pero ¿qué hay ahora de compartir aquello con lo cual Dios te ha edificado? Compartir de las riquezas de su gracia. Pero para eso vamos a tener que ser perfeccionados en el amor. Si nuestro amor pudiese ser perfeccionado al nivel de que cada persona que toque nuestra vida experimente el amor de Dios, las iglesias serían otra cosa, las congregaciones serían otra cosa. Es por eso que mi llamado en esta hora es a que podamos reflexionar y meditar en Dios. ¿En qué capacidad estamos funcionando? ¿Estamos en nosotros mismos o estamos en Cristo? Padre, en esta hora oramos delante de ti.